Hola amigos, bienvenidos a una nueva aventura. Hoy hemos venido a conocer el secreto mejor guardado de España, Extremadura. Yo ya estoy preparado para descubrir Extremadura. ¿Vosotros también? Pues vámonos. Dudo que a estas alturas del programa quede gente que no se haya sorprendido por todas las maravillas que guarda Extremadura. Pero si hubiera alguien, aún me queda un secreto más de esta tierra, la ciudad de Cáceres. La ciudad vieja de Cáceres es una de las más desconocidas de España, a pesar de que fue declarada Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO en 1986. Su parte histórica es uno de los conjuntos urbanos de la Edad Media y del Renacimiento más completos y grandes del mundo. Mantiene en impecable estado de conservación todos los elementos de la época: templos, palacios, casas señoriales, murallas, empedrado. Viendo estas imágenes, ¿verdad que parece que estamos en un decorado de película? Pues no andas mal encaminado, porque muchas grandes producciones cinematográficas han utilizado la ciudad vieja de Cáceres como escenario natural para sus películas ambientadas en épocas medievales y renacentistas. Dos maneras de conocer una ciudad. Está el método tradicional, en el que se usan mapas, guías y aplicaciones turísticas, y está el método Ciudad de Cáceres. ¡Arrecia el paso, Liborio! ¡Que si hay movimiento hay que echar buenos romances! ¡Y también algún cuento echaremos! ¡Arrecia! ¿Y tú qué haces aquí? ¡Venga, tira para la ruta, que vamos a empezar ya! Mira, ¡vamos! ¡Está bien los juglares! ¡Anda que! ¡Y ayuda fieles, hermanos, y a este ciego y mendigo! ¡Con migajas de modigo, si queréis! Sin duda, la mejor forma de conocer Cáceres es de la mano de estos dos juglares, que al caer la noche van contando los espacios más bellos de la ciudad, las historias y leyendas que se vivían en Cáceres durante la Edad Media. Importante: para asistir a estas rutas, solo se necesita una cosa: tener mucho sentido del humor. Y llamaron a Jorge. ¡Jorge, Jorge! Jorge Presto anda bajando bien por donde va. Se despide de ella con un lindo poema en sefardí. Yo tenía una hija que era guapísima. Una hija que era la envidia. ¿Qué digo yo, guapísima, deja de caer? Deja de caer de estómago. Y el romance ha que acabar.